Бисмиллагь, алхӀамдулиллагь, вассалату вассаламу гӀала расулиллагь. Аллагь гӀаршалда абураб магӀна цо вугила абизе бегьулеб. Аллагь гӀаршалда вугилан абизе бегьула, потому что Аллагьас, щайгурелъул Аллагьас жинцаго абун буго жо: «Ар-РахӀману гӀалал гӀарши истава». ГурхӀулев Аллагь гӀаршалда тӀад, иставала абураб магӀна буго возвысился, то есть тӀадегӀанлъун вуго. Аллагь тӀадегӀанлъун вуго гӀаршалда. Аллагьас абураб рагӀи буго гьеб. Цо аяталда гьечӀо, чамго аяталда буго, гьеб ТӀабариги, цогидаб кӀуди-кӀудиял муфассиразги гьедин толковать гьабун буго гьеб. Цинги Аллагь кисги вугил, Аллагь кисги вукӀун, туалеталдаги вукӀун, бокьараб дан кколаро. Аллагьасул лъай буго кисгебе, Аллагьасул къудрат буго кисгебе, Аллагьасда лъутизе кӀолеб щиги гӀадан гьечӀо, Аллагьасе бихьулареб я рагӀулареб жоги гьечӀо. Амма Аллагьас жинда гӀаршалда тӀад возвыситься гьавулеб мехалъ, Аллагьас абухъ тес кколеб. Доба гьесие черх кьун я мужассимал гьежалги гьерсал цоги. Гьеб жо буго имам ШафигӀисулги, ункъавго имамасулги, табигӀиназулги, асхӀабазул мнение. Цо гӀаги чияс гьезда гьоркьос абичӀо Аллагь кисги вугила. ЦӀалай батани ункъавго имамасул тӀахьалги, дис имам АхӀмадил тӀехь, иншаллагь, лъу дарсал байбихьизе буго. Цо первый дарс эс уже вступление гьабуна. Гьениб гьелъул, именно гьеб гьелъул хӀакъалъулъги бицизе буго, иншаллагь, имам АхӀмадилги ШафигӀисул цогидазул мнениеги бицизе буго Аллагьас хъван.